Halo teman-teman, ikut aku bersih rumah yuk. Let's go. Jadi pertamanya ini aku bersih kulkas kan, terus dilap-lap itulah sampai kinclong bersih karena udah lama gak dibersih, iya kan. Teruslah aku bersihkan tuh karena itu terus ku kasih pewangi-pewangi itu lah entah apalah itu. Nah, terus ini ku bersihkan tuh yang paling bawahnya itu kotor kali, semak kali di situ, ya Allah semaknya. Teruslah itu kubersihkan tuh sampai capek tuh tanganku tuh. Bawa aja yang kubersihkan tuh. Kubersihkan terus dia sampai kinclong bersih, udah wangi, udah harum, barulah kita bisa pindah ke kerjaan yang lain. Biar kalian tahu ya, dari tadi aku ini ngomong itu nggak siap-siap itu loh. Gila kali kotor kali tuh. Capek kali bersihkannya, lama kali. Memang bawah itu yang paling kotor tuh. Tengok tuh lah, masih kulap-lap. Terus kulap-lap, terus lah itu kulap-lap sampai bersih, kinclong ya kan. Nah, terus ini pindah lagi kita ngapai telur karena telurnya mau dibersihkan tempat telurnya di situ kan. Nah, kita pindah ke bagian pintu. Kita bersihkan bagian pintunya itu. Terus lah itu awak ambil telurnya taruh di keranjang itu kan. Nah, awak bersihkan. Terus ini awak angkat kecap nih ya. Awak bersihkan tuh biar bersih. Sampai tarangan telurnya itu, ambil ini kecapnya. Nah, terus awak ambil lah itu bumbu-bumbuan tapa lah itu di situ, ada merica, ketumbar, asam jawa, sampai ada lem di situ loh, ya Allah. Gila lupa kali aku. Sampai di situ lemnya. Kalian tengok lah itu membandel kali itu kan kecap itu Di situ udah berkerak-kerak di situ, ya oh ya oh. Itu terus lawak bersihkan aja lah itu. Terima nasib jadi pembersih ini. Tuh, itu pun ada makanan adikku tuh sampai lamanya itu udah kadaluarsa pun kurasa itu. Tengok tuh lah awak tunjukkan tuh kan. Terus lah itu tinggal lem itu apa itu jahe sama kunyit. Terus itulah sama lem itulah entah apalah itu di situ tuh. Kalian menengok lemnya, ini lemnya itu awak kasih tahu itu. Itu namanya pada lem setan. Terus ini awak bersihkan lah itu, awak coba kasih pewangi tadi itu kan. Terus awak kasih pewangi adalah terus itu. Tuh awak siram-siram tuh biar merata kan, biar bisa dibilasnya itu gampang, biar nggak lengket kali. Tuh awak coba lah itu ngapain kecapnya itu. Rupanya lengket kali, tengok sampai lengket kan get lapku itu tadi. Cobalah kalian pikir. Sekelengket itu udah berbulan-bulan ada bersih. Aduh peningnya kepalaku itu. Ih. Tapi ya tetap aku bersihkan meskipun aku capek aku bersihkan lah itu nggak apa-apa itu. Terus aku bersihkan lah pindah ke sebelahnya. Lupa aku kan lapnya tadi kotor jadinya aku apa itu kotor jadinya itu. Terus aku ini gantikan lapnya pakai celana bekas-bekasnya itu nggak apa-apa itu ya kan orang cuma lap-lap kulkasnya. Ya udah terus lah awak bersihkan tuh bersihkan terus itu awak kerok-kerok entah apalah itu dia apa-apainya itu. Memang kulkas kuat tahu kakekku ini isinya kotor kali karena dia tinggal sendiri gitunya. Itulah awak bersihkan lah karena awak di sini kan. Awak bersihkan tuh sambil apalah namanya apa namanya ya lupa awak. Sambil awak gosok-gosok ya gosok-gosok tuh baru ingat tuh kan. Ya udah itulah awak sampai capek lah tangan awak tuh. Begosok terus maju mundur. Ya terus itu tempat penahan telurnya itu awak cabut kan, itu pun awak hampir patah nyabutnya kan. Awak cabut maksudnya membersihkan itunya, dalamnya itu kan kotor pernah situ ada telur pecah, lupa awak ngapainnya. Ya udahlah itu sekalian aja dibersihkan tuh, itu kan kalian nampak itu kan bekerak entah apa itu di situ. Terus awak tampung lah pakai itu tadi awak lap-lap, ya udahlah itu dilap-lap terus lap-lap sampai bersih kinclong. Awak lap-lap tuh digosok maju mundur sampai bersih kinclong ya kan. Udah itulah begosok lagi bawahnya biar bersih, terus awak pasang itulah tempat penahannya. Terus kalian tengok itulah kulkas gitu nanti udah kayak salju situ, ya Allah. Tengok tuh awak tarik lah plastiknya karena pernah minum es, awak taruh situ nggak awak buang plastiknya. Itulah berusaha tarik tuh nggak bisa ketarik, kayak mana coba lah. Ya udahlah itu paksa awak tutup lagi aja biarkan lah. Tuh terus ini pindah ke sini nih awak pasangi tarangan telurnya itu ya. Capek kali mas itu biar kalian tahu ya. Nah terus pindah lah sini ke nyusun itu. Itu tadi udah awak jadikan satu bawang merah, bawang putih, tomat, jahe, cabe. Terus ini itu ada bumbu rap tuh bekas malam tuh. Terus tuh lah ada telur yang awak taruh di
apa namanya di keranjang tadi, nggak mau taruh situ lagi nanti pecah lagi kan. Ya udah itulah. Terus apa itu, udah kayak gitu aja. Terus kita taruh itu asam-asamnya, bumbu-bumbu tadi kita susun lah. Ini lah lem ini ya. Terus ini ada apa lagi tuh? Pala namanya itu kan, itu ada jahe sama kunyit. Awak campuran jadilah ke situ tadi ke tempat itu kan. Terus ini awak mau apa? Habis bersih-bersihkan tadi kan. Terusnya udah siap buang sampah itu berklaim tahu yang tempat sampah samping rumah awak ya kan, samping sebelah kanan lah kita bilang kan. Itu tempat pembuangan sampahnya. Cuman lumayan agak jauh sih. Cuman tadi nggak apa-apa lah ya kan. Terus itu cepet jalan ya kan. Ngapa ini biar cepet siap lah. Ini kulkasnya tadi nih. Udah itu pasang lah itu bekas tadi tuh udah awak cuci di depan tadi kan. Kita tutup kulkasnya. Terus kita pindah inilah ke kamar ini ya. Beseraknya aduh kamarku beseraknya ini ya Allah. Udah tuh lah awak beserak awak susun nih kan bantal-bantalnya. Awak baju bekas sekolah tadinya. Terus awak rapikan spraynya. Terus awak inilah itu rapi-rapikan lah. Terus taruh lah itu bantalnya ditumpuk. Udah lah. Terus awak habis awak itu ini itu kamar belakang tadi kan, ini kamar depan tuh kamar ini kamar wekku ini atau kakekku ini tuh berserakan kan tuh awak taruh situ terus awak kebuti kalau kami bilangnya kebuti ya kalau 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 orang-orang bilang dibersih. Nah itulah udah kebuti terus awak kasih ngide lah ya kan awak kasih selimut biar gampang nanti kalau nggak pakai selimut nggak perlu nyari-nyari selimut lagi kan. Tuh awak ngide awak pun bingung tuh kayak mana itu lipatannya kan awak kalilah ya awak rapikan dulu kan awak lempar-lemparan gitu. Terus awak susun kayak gitu loh kayak kamar-kamar itu. Memang kamar wekku ini nggak mau pakai dia nggak enak pakai spray katanya berserak gampang. Terus awak taruh itunya. Terus awak gulungi kabel kabel bekas ngecas gitu ya kan bekas berkonten. Terus inilah awak ambil sampah-sampah kan awak mau nyapu kan. Ini sampah kamar belakang sampah apa namanya bekas obat nyamuk. Kalau kami nggak mau pakai itu, kami maunya pakai obat nyamuk. Terus ini udah kan, ini kamar dep tuh ngambil sampah bekas obat nyamuk tuh kan. Ya udah itulah kita tunggu aja tuh masih ambil itu. Tuh awak berjongkok dulu tuh ngambilnya tuh udah sebelah situ udah ini sampah ini obat nyamuk juga ini sampo penampungan air karena kan kamar depan wekku tahu kakekku itu kan bocor. Terus inilah lanjut aku beca adikku itu kan. Beca adikku tuh aku susun terus itulah aku ngide tuh kan rupanya nggak jadi. Terus ini aku lanjut nyapu lah nyapu ruang tamu itu kan awak berjongkok-jongkok lah itu nanti untuk membersihkan kolongnya itu kan. Udah lah itu awak menyusun-nyusun mejanya itu udah itu siap tuh udah nyapu terus nyapu sampai pegal tangan awak. Udah nyapu terus ini nyapu lagi kan tetap nyapu. Udah itu awak berjongkok-jongkok itu sampah-sampah entah apa-apa itulah kotor kali memang ini rumahnya kan orang cuman wekkunya di sini atau kakekku yang tinggal di sini. Itu awak menghilang itu nyapu kamar belakang tuh. Nah ini toto udah sampai depan aja nih nyapu depan. Nyapu depan tuh awak sambil cerita-cerita sama tetangga itu kan depan rumah cerita-cerita lah sama adiknya tetangga sama tetangga. Ya udah tuh awak cerita-cerita itu sambil ketahuan entah apalah itu kan nggak jelas gitulah. Tapi inilah enaknya tadi kan tinggal di rumah pondok ini tadi awak kan. Dia banyak ini tetangganya tinggal ngomong tinggal mengok-mengok tak apalah nggak jelas-jelas gitulah. Terus awak menyapu teruslah menyapu tapi tuh di bagian-bagian pintu itu bas ya tadi hujan soalnya nyiprat semua itu tempias kalau kami bilangnya pias ya kan. Tuh ambil cerita-cerita sama adik tetangga awak kan cerita lah terus sampai lama kan cerita-ceritanya nyapu terus sampai nyapu tadi pun lama kali ada 1 menit di situ aku rasa nyapu kayak gitu loh. Nah inilah nyapu terus ini nyapu sampai siap nyapu. Memang ini nggak awak ini kayaknya ini nggak awak percepat inilah biarkan aja nggak apa-apa itu. Tuh awak sapu itu bagian-bagian tuh awak sapu awak rapikan tuh udahlah awak sapu aja sampai siap. Siap lah kan tuh udah mau siap tuh awak sapu kan itu awak nutup apa mundurkan pintu itu karena sampahnya banyak kali di belakang pintu itu. Udah itulah awak sapu dulu kan sampai bersih kan udah sapu terus sampai bersih tuh kan sapu terus udah musim ini tutup lah pintunya tadi kan biar nggak masuk ayam awak tutup kan sampai jumpa see you bye bye.